Dan hana mumadalah oleh persamaan sesuatu yang ibi beukah padanya sesuatu oleh apui dengan tatagun, tagoreng, atau tapanggang. Nyang tagoreng, tapanggang. Qalyi goreng. Syaiyi panggang. Reuboh, reuboh. Reuboh, teut, jroh. Reuboh. Mak miyueb meuh. Keu beukah daripada apui. Tapi keu ngon tagun, keu ngon panggang, keu ngon reuboh, ngon panco beukah meuh. Mana tadoa, meunyoe hana tapanco ngon apui, hanjeuet tapeubeuntuk. Jadi nyan hana peue-peue, bersamaan meuh mantong geukira. Jeuet barang nyang bri beukah pada nyang barang oleh apui deungon tateuboh, tacroh atau tapanggang. Maka hanjeuet peubloe seubahagiannya bibian, biji-bijian na lah seubahagiannya ataupun ka jibian. Kacang teulheueh ngon kacang teulheueh, kacang teucroh ngon kacang teucroh, kacang teureuboh ngon kacang teureuboh. Nyan hanjeuet peubloe seubahagian ngon seubahagian laén. Kipang kacang. Hanjeuet tapeubloe cit. Nyang ka lheueh biji-bijian ngon kipang kacang. Seubahagian jih ngon seubahagian laén hanjeuet peubloe. Sabab hana takok masalah, hana tadum ukur tu. Ada tatimang ukuran tadum sikilo-sikilo, tapi campuran jih, beukasan apui pada jih, beda-beda. Sabab watée ka brat tareuboh, ka phui barang, ka niet ie. Nyan kadar air jih hana tantu. Ka. Wal lahmi, lagée sie. Sie ngon sie. Nyan hanjeuet tapeubloe cit. Bil mumasalati deungon sadum-sadum. Karena bak sie pun, enteuk sie teucroh ngon sie teucroh, sie teureuboh ngon sie teureuboh. Nyan contoh keu makan, keu biji-bijian. Contoh keu biji-bijian lagée sie, contoh bijian lagée boh simsim. Boh simsim, boh kacang, boh langong, boh lingong. Paling nyan sie. Sie teucroh ngon sie teucroh, sie teureuboh ngon sie teureuboh. Kuah beulangong ngon kuah beulangong. Hanjeuet tatuka. Sikilo kuah beulangong tu, sikilo kuah beulangong lom. Hanjeuet. Sabab hana meudum boh panah, hanjeuet padum na le. Jadi ukuran campuran hana sadum. Nyang Ibrahim masalah kan. Biikhtilafi ta'sirinal quwwatan wa dha'fan. Deungon menyalahi jibi beukah lé apui untuk peukong ngon peuleumoh lagée meuh. Meuh ka meungeut jeuet tapeucikok. Pirak di apui ka meungeut jeuet tacikok. Ha, di jih hana peue-peue. Nyang keuluwa deungon tabkhin, qalyi dan syaiyi untuk peukuat dan peuleumoh. Wa fima atsarat bihi bil aqdi. Dan pada barang bi beukah ianya apui padanya barang, bil aqdi, dengan membeku, kabdi besi, disan gula, wasakkari, saka, itu na dua pendapat. Yang kuat daripada keduanya, hanjeuet peubloe sebagiannya, sebagian lain. Jadi, untuk tatagun, untuk tacroh, untuk tareuboh, nyoe ittifaq, hanjeuet peubloe sabe keudroe-droe. Meunyoe untuk kuat dan dhaif, nyoe ittifaq jeuet peubloe sabe keudroe-droe, walau na itamong apui. Tapi itamong apui untuk peukeuntal. Tatagun untuk keuntal, ijok kan. Ijok cair, tagun cit keumanisan, ka kental dibisi manisan. Ha, dibisi manisan. Ha. Sakar, sakar aju ie teubai. Ha, deungon ie tagun, jeuet kristal. Ha, jeuet keu sakar. Nyan peue jeuet tapeubloe sakar ngon sakar, sikilo sakar ngon sikilo sakar, sikilo saboh kacang meulisan ngon saboh kacang meulisan. Nyan. Hanjeuet cit peundapat nyang muktamad. Wala yadurru ta'siru tamyizi bin nari kal asali was samni yumayyizani bin nari anis syam'i wal laban. Fayajuzu bai'u ba'di kullin minhuma bi ba'di ba'da tamyiz. Dan jeuet keu meularat meubri beukaih untuk tapisah deungon apui, lagée ie unoe dan minyeuk sapi, nyang tapisah keduanya deungon apui daripada tambang dan laban. Inoe minyeuk sapi ka lheueh tapeukreueh. Meunyoe hana tatagun, nyang ka encer eunteuk, nyang ka peurunoe kheun ka tasaring, nyang ka jeuet keu laban, nyang ka keuntal ka peue, ka meubeku nyan, nyan berarti saman minyeuk sapi. Samni minyeuk sapi. Meunan cit ie unoe. Ie unoe ka meujampu-jampu ngon tambang. Ngon tambang, peue tambang? Ngon pat iduek jih, peue basa nyoe tambang. Sambang. Ya, ban? Sarang, kon sarang unoe, sarang jih. Sarang padub ie unoe sambang nyan. Nyan tatagun. Tatagun, ha, dibeudôh sambang watée tacrok, beuna. Ha. Nyan meunyoe tapisah apui untuk lagée nyan, nyan jeuet peubloe sebahagian tiep-tiep daripada keduanya deungon sebahagian nyang laén. Watée lheueh tatamyiz, watée lheueh tapisah minyeuk api, peurunoe kheun minyeuk sapi daripada susu nyang jeuet sari laban, tapi sari nyan. Daripada laban cair. Jadi, keu laban tapeukreueh jeuet keu minyeuk sapi, apui jih pisah di antara laban ngon antara minyeuk sapi. Inan laban ngon minyeuk sapi ka meusapat, pisah lé apui. Nan cit ipisah tambang ngon ie unoe. Nyan ie unoe ngon ie unoe jeuet peubloe, masalah. Minyeuk sapi ngon minyeuk sapi jeuet peubloe, masalah. Meunyoe gohlom tapisah, fala yajuzu qablahu lil jahli bil masalah. Minyeuk sapi ngon minyeuk sapi han jeuet tapeubloe meunyoe gohlom tapisah laban cairan nyang na bak jih. Ie cair. Meunan cit ie unoe ngon ie unoe han jeuet tapeubloe meunyoe na tambang mantong lam ie unoe nyan. Keunan ie unoe ureuëng meukat-meukat ka geutiek nyan-nyan keunan. Mak beutôi nyoe ie unoe. Adak meulisan ka tatiek nyan kan. Ka jeuet cit. Jadi, ureuëng watée meukat ie unoe geutiek sambang-sambang aju keunan dalam. Ai pike ureuëng nyoe ban gacok mantong. Bèk waham nyoe meulisan, peugah keu ie unoe. Dai meulisan cit tapeugah keu ie unoe. Sabab meulisan teuculok lam kulkas angkeuh cit. Meulisan teuculok lam kulkas angkeuh ie unoe. Tapi meuri. Nyoe bèk hana peudai, ha, lagée peudai unoe. Ka, jadi surah jih ka, biji-bijian nyang ka talheueh atau tareubôh atau ka tacroh, han jeuet tabloe sama sesama jih, sebab hana takok sadum. Sie nyang ka lheueh tatagun, han jeuet tapeubloe sesama jih, sabab hana takok sadum. Teuma masalah atra nyang benda cair sehingga jeuet keu kental, jeuet keu beku nyang taba apui, kon untuk tareubôh dan kon untuk peumasak jih. Untuk mamat keu kental ngon hana kental mantong, ngon cair mantong. Nyan peundapat sah han jeuet cit. Lagée saka ngon saka, meulisan ngon meulisan. Nyan jeuet tapeubloe. Óh lheueh nyan, meunyoe untuk apui untuk tapisah lagée ie unoe, di ie unoe ngon ie unoe jeuet peubloe, miet sapi ngon miet sapi jeuet peubloe. Tapi meunyoe gohlom tapisah, han jeuet, lantaran hana maklum meumasalah jeuet, hana teuyakin sadum. Hana maklum, hana teuyakin meumasalah sadum. Wa idza jama'atis safaqatu, ay aqdul bai'i summiya bidzalika li'anna ahadal mutabayi'aini yusaffiqu yadahu ala yadil akhari fi adatil Arab ribawiyan minal janibaini wakhtalafal jinsu. Ai jinsu minhuma. Bubuk tadi. Ai jinsi riba, jinsu ribawi. Minhuma, baru. Jami'ihima au majmu'ihima. Bi an isytamala ahaduhuma ala jinsaini isytamala al-akharu alaihima wa ala ahadihima faqat. Ka muddi ajwatin wa dirhamin bi muddin wa dirhamin, wa ka muddi wa dirhamin bi muddaini au dirhamaini, au ikhtalafan nau'u, ai nau'u ribawi bi ikhtilafi sifati, mathalan minal janibaini jami'ihima au majmu'ihima, ma in isytamala ahaduhuma minad darahimi au dananiri ala mausufaini bi sifataini, isytamala al-akharu alaihima au ala ahadihima faqat, ka sihahin wa mukasaratin bihima bi sihahin wa mukasaratin au bi ahadihima ai bi sihahin faqat au mukasaratin faqat, wa qimatul mukasarati duna qimati sihahi fil jam'i fa batilatun, lianna qadiyata istimali ahadi tarafai aqdi ala malaini mukhtalifaini. Ya, ka trok. Jadi ka trok bak ureueng jameun. Ureueng jameun kan. Peue bah lé ureueng jameun? Kiban lagu jameun. Dua lah. Tanyoe beuet jameun, kana watèe tabeuet-beuet jameun. Masalah payah-payah kitab pun. Dalam nahu ayong kama, ya. Bab-bab taleuek keu ulama, taleuek keu ulama saboh. Bab-bab he mutahidah. Ha, bab-bab taleuek, taleuek keu ulama, bab-bab nikah, taleuek keu ulama. Ya, bab-bab riba, mot ajwaf. Ha, bab-bab riba, mot ajwaf. Mot ajwaf, bab-bab riba, mot ajwaf, tanda-tanda lé ureueng jameun. Surah-surah nyang puih. Lam Alfiyah ayong kama keudeh. Lam Alfiyah ayong kama. Jadi, bab-bab he mutahayyirah, bab-bab nikah taleuek keu ulama, bab-bab riba mot ajwaf, dalam Alfiyah ayong kama. Peuet boh nyan, nyan peue kheun. Atra nyang geuakui payah lé ureueng beuet jameun, sehingga geupeugah keu syair. Hai geupike lé, bak geupike, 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 geupeugah ju syair saboh. Ya, bab-bab he mutahayyirah. Nyang pi geutat lé geude-geude. Ya, sabab keunan jih mutahayyirah, jih ka hireuen, hana tujan lé adak jih. Meunyoe bab nikah, taleuek keu ulama, kullama dakhalta dari fa anti thalikun. Nyan kali-kali, kali-kali, le that surah teubiet. Ya, bab nyoe mot ajwaf. Mot ajwaf keu contoh sebenarnya bab nyoe bab tafriq safaqah. Ya, tafriq safaqah. Inoe trép, trép, tabeuet, trép padit gabeuet lah. Inoe rapu-rapu je lé. Dan apabila meusapatlah sekali akad, safaqah itu transaksi bahasa tanyoe. Sekali transaksi. Safaqatu talil marrah. Dalam sekali transaksi, artinya akdul bai', transaksi jual beli, geupeunan transaksi jual beli keu safaqah, atawa safaqah makna hakikat jih mat jaroe. Tepuk tangan. Karena salah sidroe daripada dua droe ureueng jual beli, nyan ditepuk akan jaroe keduanya di ateueh jaroe nyang ateueh bak adat ureueng Arab. Cah lé. Cap, saya jual untuk anda, saya beli. Mé tukar ureueng Arab. Bèk tukar, syarek, syarek. Kamu belok, kamu belok, apa? Tiga nyan tiga tok je. Nyan han jeuet keu syarat. Han jeuet keu syarat. Nyang jeuet keu syarat ka pat barang. Nyoe tok jaroe, nyoe tok jaroe, han jeuet. Maknanya adat ureueng Arab dah. Ha, maka kita cok adat dia, bak peunikah peumat jaroe kan. Ha, mana pok tepuk jari. Jadi geumumat jaroe sidroe ureueng agam, ureueng peubloe ngon ureueng peubloe laén tu geupeugah lah, ka dikheun safaqah. Sigoe mat jaroe basa jih. Safaqah nyan dalam sekali jabat tangan, dalam sekali akad. Ya, basa jih. Nyoe meusapat, peue meusapat? Ipeusapat akan ribawi daripada dua boh jeunèh. Makna ribawi, barang nyang na riba watèe tapeubloe barang nyan. Dua boh, makanan dan péng. Meupirak. Karena nyang na ribawi bak bloe-bloe. Jadi barang nyang jeunèh riba watèe tapeubloe, nyang na riba watèe bloe-bloe adalah meunyoe kon naqat tu'mi. Beutôi-beutôi hana. Nyang dipeubloe dalam akad safaqah nyan, dalam sikali akad, benda nyang meuriba watèe tapeubloe, meunyoe kon dipeubloe péng ngon péng, ka dipeubloe makanan ngon makanan, min janibaini, daripada dua boh pihak. Wakhtalafal jinsu, dan beda jeunèh. Arti jeunèh riba, jeunèh ribawi. Minhuma, daripada keduanya pihak. Jami'ihima, seluruh keduanya, seluruh jeunèh keduanya, ataupun watèe tapeusapat keduanya. Pakiban surah meusapat dua boh ribawi deungon bahwa mencakupi lé salah satu keduanya di ateueh dua boh jeunèh nyang jiistimal lé sidroe teuk di ateueh keduanya jeunèh ataupun di ateueh salah sabohnya jeunèh. Contoh, lagèe saboh liter, mudin siliter kan. Mudin bahasa tanyoe buat terjemah ke siliter. Sebab mudin, mud itu adalah saboh ukuran nyang bacut kureueng siliter, bacut kureueng siliter. Ha, watèe geuuko dua boh mud nyan siarè. Peuet boh sa'. Ha, dua boh sa', tadi, dua boh sa'. Fitrah tanyoe peuet boh sa', dua boh sa' fitrah tanyoe. Peuet sa'. Saboh sa'. Saboh sa' dua arè. Ya. Peuet boh mud, ha. Ha. Saboh sa' fitrah tanyoe kon dua arè, tapi kureueng bacut. Dua arè kureueng bacut. Maka dua arè kureueng bacut, watèe tabagi dua siliter kan. Dua arè kan 2 liter, siarè siliter. Dua arè kureueng bacut. Berarti 4 liter kureueng bacut. Saboh mud, paih peuet boh mud. Jadi, meunyoe dua boh, saboh sa' nyan peuet boh mud. Peuet boh mud nyan, peuet kheun saboh mud nyan berarti leubeh siliter bacut. Kureueng, kureueng. Kureueng siliter bacut, ya. Ha. Ha, siliter, siarè 2 liter leubeh le. Meunyoe fitrah, kureueng dua arè bacut. Watèe tabagi, kureueng saboh mud bacut. Jadi, siliter kureueng saboh mud bacut. Ka. Jadi, takheun ju siliter mangat. Siliter ajwah, teupông. Dan sineuk dirham. Bimudin wa dirhamain dom. Berarti deungon saboh mud ajwah dan sineuk dirham lom. Nyan contoh minhuma jami'ihima atau minhuma jami'ihima. Ha, lam arti sinoe na dua macam, na dua boh jeunèh riba, bak ureueng bloe na dua boh jeunèh riba dalam sigoe akad. Dalam sigoe akad na dua boh jeunèh riba. Bak tiep-tiep keduanya ataupun bak salah satu keduanya. Watèe kheun majmuk, watèe meusapat na sidroe nyan ka kheun majmuk. Watèe ibarat majmuk dalam ibarat nyoe majmuk, watèe meusapat dua, na sidroe nyang dua boh jeunèh nyang berlainan. Ya. Ka jeuet nyang sidroe teuk hana jeunèh nyang berlainan, jeunèh saban-saban. Nah. Jadi, tiep-tiep dua droe ureueng nyan, adakala mandua geuh dua boh jeunèh nyang berlainan, Adakala na salah sidroe nyang dua boh jeunèh beulainan. Saboh jeunèh teuk hana beulainan, nyang sidroe teuk. Nyan geukira jama'atus safaqatu ribawiyan inoe. Bak surah, bak teubiet surah minhuma. Jadi minhuma jami'ihima, yaitu mandua keunan maséng-maséng dua boh jeunèh sapeue, atau majmu'ihima, salah sidroe nyang na dua boh jeunèh, nyang sidroe teuk saboh jeunèh sagai. Dan contoh lagèe geupeubloe saboh silitè teupông deungon dan sineuk dirham, deungon silitè teupông dan sineuk dirham. Mandua na dua boh jeunèh ribawi, yaitu makanan dan dirham. Makanan dan dirham. Ya. Dan lagèe geubloe saboh mot makanan sineuk dirham deungon dua boh dirham, dua boh mot makanan atau dua neuk, nyan surah min majmu'ihi. Watèe meukumpol keuduanya ada dua jeunèh. Kalau salah sidroe, nyang sidroe na saboh jeunèh, nyang sidroe dua boh jih. Nyan ka teubeuna lam surah nyoe. Jadi watèe kheun, jika terjadi dalam sekali tepuk tangan, dalam sekali jabat tangan, itu sekali akad, jual beli ribawi yang ada berlainan jenis, baik kedua-duanya ataupun salah satunya. Ya. Gohlom na jaweueb, eh? Gohlom na jaweueb. Gohlom na jaweueb. Jaweueb jih kadang singoh. Ya, faba teulatong di ukeue. Di bak uyuek deh. Nyang habéh uroe nyoe, uroe nyoe, sampai jaweueb deh. Bak ukeue deh jaweueb jih. Syarat ka nyan. Aw ikhtalafan nau', ataupun bukan beda jeunèh, saboh jeunèh, cuma beda nau', arti nau' ribawi. Meunyoe jenis itu bagian yang terbesar. Lagèe makanan ngon péng, ngon alat jual beli, nyan alé ateueh nyan. Bukan alé ateueh nyan, di ateueh nyan na perbedaan hukum lé. Peue makna? Ya, ateueh nyan harta. Ya, ateueh makanan harta. Nyoe ribawi bak harta, hana mandum-mandum ribawi. Harta leubeh luwah daripada riba. Jadi, peubloe batèe ngon batèe, masalah jih. Peubloe batèe gayok ngon batèe gayok, hana peue-peue. Sadu, mana sadu, ka na sadu, ka sadu, mana sadu. Nyang keu ribawi. Jadi, jeunèh ribawi yang paling tinggi bak jual beli adalah ta'am dan akad. Nyang jeunèh keu. Nau' di bawah jih, di bahagian yang di bawah jenis, dinamakan nau'. Inoe nakad dua boh lagèe dirham ngon pirak. Adapun fulus, bak Inggris na ro. Komando. Moto. Deungon peue ikhtilaf nau' ribawi, deungon ikhtilaf sifeut, meunan contoh daripada dua boh pihak. Seluruh keduanya pihak atau salah satu keduanya, atau berkumpul keduanya pihak. Ha, jami' kulli, tiap-tiap dua pihak. Meunyoe majmu' secara berkumpul dua pihak itu ada satu pihak yang ikhtilaf. Pakiban surah ikhtilaf nau' dengan sebab ikhtilaf sifeut. Dengan mencakupi salah satu keduanya daripada dirham ataupun daripada dinar di ateueh dua boh sifeut, di ateueh mausufaini, di ateueh dua boh mausuf dengan dua boh sifeut yang mencakupi salah satu oleh yang sidroe teuk di ateueh keduanya atau di ateueh salah satu keduanya. Nyang lagèe bunoe surah cit. Jinoe, jeunèh riba saboh, nau' riba nyang beda. Pakiban beda nau' riba? Beda sifeut. Lagèe péng meuh nyang ka beukah-beukah, cumèh-cumèh. Istilah dalam bahasa Arab, mukassarah. Mukassarah. Péng meuh ka cumèh, ka crah, nyan keuh mukassarah. Na nyang utuh, keuh sihah. Keuh sihah. Jadi dua boh sifeut, jinoe tanyoe saboh jeunèh nau' dirham lôn, na nyang ka bicah, na nyang utuh. Dirham droeneuh na nyang ka bicah, na nyang utuh. Peubloe teuk dirham lôn nyang bicah deungon utuh, Deungon dirham droeneuh nyang bicah dan utoe. Nyan istilah jih peue kheun, ikhtilaf no' min janibaini jami'ihima. Mandua, mandua beda. Au majmu'ihima, nyan ijtima' salah saboh keduanya daripada dirham atau dinar, ya, ateueh dua boh sifeuet dengan dua boh sifeuet yang mencakupi di ateueh salah saboh keduanya, nyan majmu'ihima. Yang terjadi di ateueh salah saboh keduanya watée tapeusapat. Jadi watée tapeusapat dirham droe ngon dirham lôn, nyan na bicah, na kisra. Na bicah, na sehat, na utoh dan na nyang ka cumé. Mukasirah mangat cumé ju. Dirham cumé ngon dirham utoh. Tapi bak saboh pihak. Bak pihak lôn ataupun pihak ureuëng bloe. Wajib watée tapeusapat dua na, na salah sidroe. Nyan kheun ikhtilaf min janibaini majmu'uhuma. Lagée bunoe cit. Teucontoh lagée dirham sihah dan dirham bicah. Tapeubloe deungon dirham sihah dan deungon bicah-bicah. Nyan ala kullin minhuma, ala jami'ihima. Atau dengan salah satu keduanya, dengan sihah mantong ataupun dengan bicah mantong. Nyan surah ikhtilaf fi sifat min janibaini majmu'ihi, surah majmu'ihima. Ilôn dirham bicah na, dirham sehat na. Ilôn sehat mandum ataupun bicah mandum. Atau seubalik jih. Nyan ala majmu'ihima kan. Jadi, daripada dua belah pihak, ada iktibar tiap-tiap pihak, ada iktibar salah satu pihak ikheun majmu'. Sabab dalam kumpulan nyan na saboh. Wah. Hana ikheun salah satu, pakon hana ikheun salah satu, sabab-sabab jeuet manangkari. Seolah-olah meunyoe salah satu sidroe mantong nyang harôh bicah. Jeuet tuka-tuka, jeuet bicah bak si mustari, ha, na bicah bak mustari, hana bak si maék. Jeuet na dua boh jeunèh bak si mustari, hana bak si maék. Jeuet na dua boh jeunèh bak si maék, hana bak si mustari. Maka kheun min majmu'ihima. Watèe meusapat keudua jih, na dua macam jeunèh. Na dua macam no'. Sedangkan, kait, contoh nyang, sedangkan harga dirham peue kheun nyang ka cumé di bawah harga dirham sehat fil jami'i pada seluruh surah tanyoe. Aturan gede-gede. Dalam arti, meunyoe tajak bloe saka sineuk dirham sehat, hana payah tamah lé. Meunyoe sineuk dirham saboh peue, meunyoe dirham cumé, nyan payah neutamah, tikeutép treuk. Padum saka, yôh dirham cumé. Meunyoe dirham cumé, sidirham tikeutép. Meunyoe dirham sehat, sidirham pajeut. Nyan meunyoe lam pasaran nyan lagèe nyan, nyan fabatilatun, mandum surah nyan bateue. Jadi, peue mot najwa nyang keu sinan, watèe geupeuleueh surah kali geupeugah, kok jai surah nyan. Bak jami'ihima, au majmu'ihima, alaihima, majmi'ihima, au majmu'ihima, dua pat iduek majmu'ihima, nau'aini jinsihima, nyan kali-kali, kali-kali, kok jai surah teubiet. Nyang keu sinan peue mot najwa. Muddi ajwa. 1 liter tepung. Nyang keu ilat nyan. Ideh surah huköm lé tanyoe, bèk surah ilat, dan rampu bak surah ilat tu. Meunyoe na dua droe geutanyoe bloe peubloe, nyang na lam kawan nyan dua boh jeunèh ribawi nyang beulaén jeunèh, nyoe huköm jih bateue. Baik na dua mainan jeunèh, ataupun salah sidroe mantong beulainan jih lam sigoe akad. Ka? Ka surah. Ataupun saboh jeunèh tapi laén no'. Lagèe jeunèh péng, cuma péng méuh nyang bicah, nyang anco, nyang cumé deungon péng méuh nyang bulat mantong. Nyang dua boh no'. Meunyoe na mandua atau dua boh no', atau salah sidroe dua boh no', sidroe teuk saboh no', nyoe pun huköm jual beli tersebut bateue mandua. Sabab pakon ka peugah inoe? Sabab seubeuna droe Meunyoe huköm akad safaqah. Meunyoe huköm peue kheun ittihad safaqah, ha? Sikali akad. Dua boh hal, nyang saboh haleue, saboh hana haleue. Nyoe peundapat nyang peurtama geutafriq. Geubeda, geupisah huköm. Tapi meunyoe bak riba inoe hana geubeda. Geupeubateue cuma dua. Akibat geupisah huköm, sidroe ureueng iba asèe saboh, kaméng saboh. Nyoe asèe ngon kaméng nyoe lôn peubloe keu droen sijuta. Lôn bloe asèe ngon kaméng sijuta. Di lôn bloe asèe kaméng ngon sijuta, nyan ilôn peue yuem asèe, peue yuem kaméng. Nyoe peubloe keu asèe kaméng. Nyan bak peubloe asèe bateue. Kaméng sah peubloe lam sikali, ha. Lalu dalam sikali akad, tapi sah. Nyang peundapat nyang muktamad geupisah. Nyang kaméng sah peubloe, nyang asèe han sah peubloe. Mayum jih, nyang geutaudhi. Ha, geutaudhi tu. Pasaran asèe nyang ipoh lé gob padum payah bayeue. Nah, peubloe teuka na peubloe jih. Ha, hai keurugian tu. Nyang ipoh i gob asèe nyan, ha, padum geubayeue keurugian. Sabab asèe keunan jinayah jih. Binatang-binatang nyan tu. Ha, bayeue jinayah tai daya teugok. Ya, bak istiqaq. Ha, geupeursen tu. Nyoe kaméng ubé nan. Nyoe kaméng biasanya padum yuem. Jadi geuistiqaq, geupo keu harga pasaran kaméng. Ha, nyan geukira keurugian, bayeue keurugian asèe nyan. Ha, nyan geutaudhi, meunyoe bandeng lé, miseue jih, nyan yuem kaméng nyan sijuta yuem mi pasaran. Asèe nyan meunyoe tapoh, oh, 10 ribèe payah tabayeue. Berarti 1%. Ha, jadi, itu nyang payah tabayeue kaméng, 1% dari sijuta, 10 ribèe. Berarti 990 ribèe payah bayeue. Ha, ya 10 ribèe ka asèe, mana tak? Ha, nyang geutaudhi bak safaqah nyang kon jeunèh ribawi. Tapi meunyoe ribawi, fabatilatun, berarti mandua. Pakon jih berarti mandua hana geutafriq? Lianna qadiyati istimali ahadi tarfai aqad ala malaini mukhtalifaini, ay yuwazza'a ma fi tarfil akhari alaihima bi'tibari qimah, misaluhu ba'a syiqsan min darin wa saifan bi alfin. Wa qimatu syiqsi mi'atun wa saifi khamsuna. Ya'khudhu syafi' syiqsa bi sulusai alfi wa tauzi' fi ma nahnu fi yuaddi ilal mufadalah au adami tahaqquq masalah. Fa fi bai'i muddin wa dirhamin bi muddin wa dirhamin. Ini talafat qimatul muddi min tarafaini ka dirhamaini wa dirhamin bi muddun dirhami sulusa tarafihi fa yuqabiluhu sulusa muddin wa sulusa dirhamin min tarafil akhar. Yuqabiluhu sulusu muddin wa sulusu dirhamin fi muqabalati dirhami fi dzalika taraf bisawiyah. Fa yatahaqqaqu mufadalah fi muqabalati sulusi dirhamin min nisfi dirhamin. Wa in istawayat muddi min tarafaini fal mumasalah ghairu muhaqqaqah liannaha ta'tamidu taqwim. Wa huwa takhminun qad yukhti'u. Ka saboh. Nyang ka saboh, debat. Nyang ka trok amot ajwaf. Nyang ka trok amot ajwaf. Karena jikehendaki lé mencakupi salah saboh daripada dua boh taraf akad. Taraf dia pihak akad. Pihak akad itu na dua droe ureuëng akad. Bai' mustari, ureuëng peubloe, ureuëng bloe. Pihak akad berarti dua boh pihak, pihak bloe dan pihak, pihak bloe dan pihak peubloe. Jadi tarfail akad, dua boh pihak akad. Bloe, bloe tu dua boh pihak akad. Dua boh sisi akad. Sisi jual dan sisi beli. Dia itu tarfail akad. Mencakupi salah saboh dua boh pihak akad di ateueh dua boh harta yang berlainan. Beda. Nyan dikehendaki lé jih bahwa ditauzi', dipersenkan, dinisbahkan. Ditauzi' makna jih geupersen, geunisbah, geubagi, geukalon padub bagian. Akan peue ditauzi'kan ataupun dibagikan akan barang nyang na bak taraf nyang laén di ateueh keduanya, dua boh taraf, dengan iktibar harga pasaran. Dengan iktibar harga pasar. Dua boh harta nyang berlainan, nyoe geutauzi' barang nyang na bak pihak nyang laén di ateueh keudua boh harga deungon iktibar kimah, deungon iktibar harga pasaran. Contoh jih, contoh geutauzi'. Sidroe ureuëng ipeubloe syidsan min darin wa saifan, saboh sagoe lampôh dan sikrek peudeueng deungon 1000 rupiah. Ya. Jadi, meunyoe ata tapeubloe lam sigoe akad dua boh beulainan, nyan nyang dikehendaki lé jih, harga maséng-maséng harôh geukalon dari harga pasaran maséng-maséng nyang tapeubloe nyan. Contoh jih, sidroe ureuëng jipeubloe saboh sagoe lampôh ngon sikrek peudeueng yum jih 1000. 1000 dinar, kon 1000 rupiah, peudeueng 1000 rupiah. 1000 dinar atau 1000 dirham. Nyoe 1000 rupiah pane ibi. Rukok ibi. Ha, 1000 dirham. Sedangkan harga saboh sagoe lampôh jih 100 dirham umpama. Harga peudeueng 50 dirham, nyang meunyoe tapeubloe harga pasaran. Nyang peubloe 1000 sabab ureuëng peureulée. Peureulée that keu peudeueng. Peureulée keu peudeueng, bloe saboh sagoe lampôh lôn. Ha, beutapat peudeueng jeuet. Asai neupeubloe peudeueng lôn, peubloe, peubloe tu. Nyoe binoe lampôh lôn nyoe, tamah peudeueng 1 juta jih, bèk tanyong peue yum peudeueng, peue yum lampôh, bèk tanyong. Ha, kadang-kadang, padahai yum peudeueng 50. Yum lampôh 100. Leubeh le yum lampôh na yum peudeueng. Bila tam peureulée keu peudeueng, ada bloe 1 juta dua. Ka, 1000. Ha, 100, 1000, 1 juta, 1 juta na dua. Bak 100, 100 ka 1000 taroh jih. Man keu 1 juta tanyoe, sabab yum reutôh, yum péng geutanyoe 1000 na apa, 1 juta péng geutanyoe 1000 péng gob. Nyan jicok lé ureuëng langgeh eunteuk. Nyan, lé ureuëng langgeh lampôh. Ureuëng langgeh keunan lampôh nyang saboh sagoe nyang meukongsi ngon gob, kan jih langgeh lé gob pada 20. Nyan watée icok lé yum langgeh, lé ureuëng langgeh akan lampôh ureuëng, kan ya cok iji 100 ribée pulang péng gob. Icok lampôh keu jih, tinggai peudeueng ureuëng nyang 900 ribée, kok meunan. Lagée ban cit. Ha, nyang jicok lé meulagée sikeh lampôh jih deungon 2/3 dari 1000. Berarti 666 dirham. Baru jicok pulang lampôh gob. Mana lagée, mana lagée? Wah, mai that, meuyum pasaran 100 ribée. Kan jadi 260 ribée. Ha, kana. Padahai ureuëng bunoe lampôh. Hana meupeureulee kadang-kadang. Nyang peureulée peudeueng, Pak. Ha, ka jeuet. Ha, di nyan ban cara. Peue nyan ban cara, meunyoe tapeubloe sesuatu barang nyang dua boh akad, iji watée tapeutrang keu yum, geuperbandingkan bak harga pasaran jih. Ha. Saboh sagoe lampôh harga pasaran 100, sikrek peudeueng harga 50, berarti 100 tambah 50, 150. 50 bagi 150 sama dengan sepertiga, kan? 50 bagi 150, sepertiga. 100 dari 150, maka 2/3 tauzi' kheun, peue masalah, 2/3 nyan keu sikeh lampôh, sepertiga keu yum peudeueng. Jadi watée geutauzi', sepertiga keu yum peudeueng, 2/3 keu yum lampôh. Watée jilanggeh, payah bayeue 2/3 dari 1000. Nyan nyang undang-undang surah. Peugah teuk pakon bak geutanyoe sah. Wat tauzi'u fi ma nahnu fihi yuaddi ilal mufadalah. Watée tatauzi' bak atra geutanyoe peugah nyoe, ka kheueh membuaki kepada leubeh kureueng ataupun hana pasti tadum. Sedangkan jeunèh ribawi deungon jeunèh ribawi harôh beusadum. Maka nyoe hana takok sadum. Ataupun cit takok hana sadum. Mufadalah takok hana sadum. Ha, meunyoe hana tateupeue, peue sadum ngon peue na leubeh kureueng, Nyoe kheun hana takot meumasalah dua boh. Pakriban uraian jih? Memang, apa memang dah? Ada peugah cit. Sebab bak tapeugah pih payah, bak tapeungeurti pih payah. Nyang hana ilée keumpat ka jeulaih sang hana na. Hana ilée ka jeulaih. Pakon nan sah? Karena meunyoe tapeubloe dua boh barang lam sigoe akad, nyoe jikeundaki untuk peubahagian yum maséng-maséng beutatasniek, arti beutapersen bak harga pasaran maséng-maséng. Tapeubloe saboh sangku, saboh lampôh rumoh deungon sikrek peudeueng meusigoe tapeubloe. Nyan yum matra nyang tapeubloe nyang taseubut lam akad nyan geubagi meunurot harga pasaran teuhadab maséng-maséng. Keupeue geubagi yum nyan? Supaya watée langgeh lé ureuëng langgeh, mak meudum yum nyang payah ibayeue lé ureuëng lang. Pakriban cara bagi nyoe geukalon harga pasaran maséng-maséng. Pasaran lampôh 100, pasaran peudeueng 50, saboh watée geutampu dua geujeuet 150, maka keu peudeueng 50 bagi 150, yaitu keu seupeuti, keu lampôh 100 bagi 150, jeuet dua per maka dua per tiga keu geucok daripada harga peubloe bunoe untuk geulanggeh lé ureuëng nyang lang. Teuma inoe pakon hana tatauziek. Meunyoe tatauziek bak geutanyoe peugah nyoe, ka hana lé paih ukoran ataupun hana jeulaih paih ukoran. Meunyoe bunoe ka paih ju 333 ribée, geuyum peudeueng. 666, geuyum lam, bak laén-laén jeunèh. Meunyoe nyoe dirham ngon dirham tapeubloe, dinar ngon dinar. Padum on keunoe, padum on keudeh, ka hana teuloh. Padum on ka tabica, padum on ka taseuhat. Ye ka tabica keu nyan, padum on ka tabica. Hana jeulaih ukoran. Ataupun jika takot hana jeuet, nyoe kon takot, hana sadum, ka keuh hana jeulaih sadum. Ya, nyang tidak dia. Neuk sama ukuran jih, mizan jih hana takot lé sabab ka bica. Nyang keu rot bica, rot bica nyoe padum on, rot bica jih padum on, ka hana takot. Jadi, watée tapeusapat akad mandua hana sah. Tapi meunyoe tapeugleh-peugleh akad, sah rot seuhat, hana sah rot bica. Sabab meunoe, sineuk nyang sahih nyan, sineuk lam sahih nyan, inan man seuluruh jeuet keu mukabalah jih. Enteuk sineuk meunan cit, man seuluruh mukabalah jih, sideh pih meunan. Jadi, kon geumukabalah sihah deungon sihah. Nyang keujeuet, han jeuet tapeusapat akad. Meunyoe tapisah akad, sihah ngon sihah, hana peue-peue. Watée ka tapeusapat akad, nyoe miseue jih ngon nyoe. Saboh juzuk nyoe mukabalah ngon saboh juzuk nyang hana meuri dari sinoe. Meunan cit saboh juzuk nyang hana meuri dari sinoe mukabalah deungon saboh juzuk nyang hana meuri sinoe. Jadi sama dengan sineuk dirham sahih tanyoe nyang mukabalah jih dengan kadar sineuk dirham daripada seluruh dirham mabek nyan. Meunan cit balek keunoe. Jih keu kimah cit tri. Pasaran. Nyoe sabab biji droe ngon droe hana kalon harga pasaran inoe, kalon timbangan jih sabab nyoe. Nyang keujeuet inoe hana takot timbangan jih, hana takot sadum. Nya, nyang keu nyan, meunyoe taniet tapeubloe ju meunan mutlak. Han jeuet taniet lam saboh akad, hana jih. Saboh akad han jeuet taniet. Jadi taniet peubloe lampôh nyoe ngon péng 1000, ngon péng 500 ribée. Nyan taniet treuk, ôn nyoe keu lampôh nyoe, ôn péng jih keu lampôh jih, han jeuet nyan. Dalam arti, contoh nyang dipeurokon, seluruh atra nyang jok geutanyoe adalah jimukabalah dengan seluruh juzuk nyang na bak tanyoe. Nyan mangat, nyan undang-undang bloe. Ha. Cuman, untuk tapisahkan juzuk nyoe ngon juzuk jih, meunyoe atra nyang hana maksud lé keu peue kheun, keu in jih, lagée bunoe yum kaméng ngon yum sikés ngon yum peudeueng. Ha, hana peureulée keu in jih lé, keu harga jih nyang peureulée, ya. Ha, keu harga jih. Maka geuhargakan, Jadi geucok persen, geucok dari yuem bunoe. Dari péng nyang sama bunoe. Jadi dalam arti harga lampôh nyoe kadar seupeurlhèe, dua peurlhèe daripada musamma, daripada makna jih harga lam akad ataupun harga yang dijual. Cuman toh jih nyan. Nyan mantong musya cit. Sibunoe, 1000. Nyan lam 1000 nyan dua peurlhèe hak langgeh. Hak langgeh 2000, dua peurlhèe. Cuman toh dua peurlhèe nyan nyang geupulang keu gobnyan. Nyan ka na daruri, bakal geupulang lé ureueng laén, ka geulanggeh. Ka geujok péng ureueng laén. Jadi makna jih hana meucéh meunyoe peue, meunyoe atra nyang geumeukeusutkan kimah lagèe bunoe, atra nyang geumeukeusutkan kon in mukabalah ngon in, nyoe jeuet taharga lagèe péng geumukabalah deungon lampôh dan peue bunoe peudeueng. Tapi meunyoe péng ngon péng lantaran geumeukeusut droe in, maka leubeh kureueng bak in nyan nyang geupeureulèe, nyoe nyang hanjeuet. Karena atra nyang na lam jaroe si baék nyang geumukabalah saboh juzuk atra jih deungon seuluruh, deungon saboh juzuk nyang hana meuri daripada si musytari. Dan saboh juzuk nyang hana meuri dari si musytari geumukabalah deungon saboh juzuk nyang hana meuri lam si baék. Maka taneuk cok bak sineuk dirham, boh dirham seuhat, boh dirham bicah, nyan sineuk dirham nyan tatuka deungon nyang sadum ngon jih daripada seuluruh afrad dirham bunoe. Jadi idéh pih meunan. Nanti watèe tatuka nyan tacok treuk, meunyoe nyang bicah nyoe hana sadum, ka keuh hana tatuho lé mukabalah. Bah hana tatuho mukabalah, geupeugugur jih mandum, jih bateue jih mandum. Saboh takok meunyoe bicah ngon seuhat, nyan ka takok leubeh keu seuhat. Nyang keujeuet kheun yuaddi ilal mufadalah. Bila tabandeng seuhat ngon bicah, nyan takok mufadalah. Nyang bicah ngon bicah ataupun bicah ngon seuhat, bicah ngon bicah, seuhat ngon seuhat, nyoe hana takok mufadalah lé. Hana taturi nyoe. Ka meujampu-jampu. Kiban? Atra langgeh. Mana ada orang hana geutudum langgeh tu padum? Pane ti harga miseue lika 100 kah? Pane mai? Igoe ibloe ka 7.000, harga atra pasaran 100. Hana geucok harga miseue kah? Hanjeuet cok harga miseue, rugoe ureueng bloe. Nyang contoh jih fafi. Oleh karena demikian, maka sabet pada tapeubloe saboh mod teupông ngon sineuk dirham. Deungon peue tabloe? Deungon saboh mod teupông dan sineuk dirham. Jinoe ikhtilaf kimah mod. Beda harga pasaran mod. Minat tarfaini, nyang na daripada dua boh taraf. Lagèe mod ureueng peubloe, saboh mod ureueng peubloe harga pasaran jih 2 dirham. Gobnyan teupông glot that. Sedangkan atra ureueng bloe teupông gobnyan saboh mod jih, tapi harga pasaran 1 dirham. Maka mod 2 dirham, watèe tatauzi', bukan watèe tatauzi'. Maka mod 2 dirham, dua peureulèe tarafnya, dua peureulèe tarafnya peue? Tarafnya ureueng po 2 dirham. Di watèe geupeusapat treuk saboh mod ureueng peubloe ngon saboh mod ureueng bloe. Nyoe dua boh mod nyan, nyang hak ureueng peubloe dua bagian, nyang hak ureueng bloe saboh bagi. Ha, jadi dua peureulèe ngon seupeurlèe. Ha. Dua peureulèe tarafnya 2 dirham. Maka jimukabalah akan taraf gobnyan lé dua peureulèe mod. Mukabalah akan taraf gobnyan lé dua peureulèe mod. Sedangkan dua peureulèe dirham daripada taraf nyang sidroe treuk tinggai daripada gobnyan oleh seupeurlèe mod dan seupeurlèe dirham untuk tamukabalah sineuk dirham bak taraf bunoe bisawiyati, dengan cara bersamaan. Nyang ka payah peue tuléh. Nyang keu sinoe ka peue. Doa tuléh lé nyan. Lé tuléh, lé tapeugah meunoe. Sabab pakon? Nan tukon, sabab ureuëng jameun memang beuet ureuëng hana sikula. Nyang keu, hai geutanyoe hana sikula cit. Geulung tamat saboh S jak sikula. Tamat saboh S, SA, SB. Hana S2 SMP. Sabab ka persen-persen nyoe. Maka bak mot Najwa persen, bak Mutahairah persen. Geujaga uroe, geubiléng uroe, geubagi uroe. Bagi uroe. Ya, kali uroe kan. Bak Yong Kama geubiléng surah, kali-kali surah. Yong Kama. Wak Uripat, wak Uripat, kali-kali surah. Hal nyang seubot treuk pun, bak taleuek ulama meunan cit kali surah. Tamong kali nyoe cit taleuek. Jadi inoe. Nyoe bak cari-cari dirham.